26, na nĩ saa sya kũmanyĩthya kwa nzĩa ya ũliku. Nĩtwa Rachel wa Mũthoka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Mũmbunge wa mbunge ya Yala Winnie Odinga aasya ndanamba ũtw'a kana akamũkwata mbau President William Ruto nyuvaninĩ yũkĩte mwakanĩ wa 2027. Winnie easya ũtwi wa kana kyama kya ODM kĩkamũkwata mbau President William Ruto ũkaumw'a nĩ ayumbe ma kyama kĩu kya ODM. Easya ODM ndĩnamba ũtw'a kana nĩĩkaũngamya ũmwe woo kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩndĩ ũtongoi wa kyama kĩĩ nũũnengane mwelekeo, aiweta amemba ma kyama kĩĩ o namo nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩw'a, kwoou ti ũtwi waĩlĩte kumw'a nĩ andũ avũthũ kana kũatĩanĩa na mawendi moo. Winnie nũkũtũla mũtĩ amwe ma atongoi ma kyama kĩĩ kya ODM, ayasya mavĩtĩtye mawendi moo ma kĩ-ũteti mbee na kũvũthĩĩsya mawoni na mawendi ma aatĩĩi ma kyama kĩĩ kya ODM. Athiani FM. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KNUT nĩkyenda serikali ĩkateangĩe kũĩva alimũ ala maũngamĩie mĩtiani ya mũthya wa mwaka wa 2025. KNUT yĩasya kũselew'a kwa ndĩvi ii nĩkũtonya ũvĩngĩĩsa kwĩyũmbanĩsya mĩtiani ya mwaka ũũ wa 2026. Mwandĩki mũnene wa KNUT kũya kauntinĩ ya Mombasa, Dan Aloo, aasya serikali nĩyaĩlĩte kumya mbesa sya kĩsomo kĩte ndĩvi ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte mbee wa kwambĩĩw'a kwa tamu wa katatũ nĩ kana kũĩkĩĩthya masomo mainavĩngĩĩsĩka. Aloo o ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC kwa kwambatya ndeve alimũ 34,000 vandũ va alimũ 50,000 ala maneetĩkĩlanĩte vau mbeenĩ. Mbaya kwamba KNEC hawajalipa hao walimu, because kuna uwezekano hao walimu waende wakataa kuenda, na tutakuwa na wakati mgumu sana kuhimiza hao walimu tena warudi wafanye kazi na hawajalipwa. Pengine hata rais hajajua kwamba hao walimu hawajalipwa, na itakuwa vibaya sana. Ile mshahara ambao uliongezwa imekuwa na very low effect. Kuna walimu mpata 600, 1,000, ikikatwa haiwezi kukidhi walimu katika maisha ambayo imepanda. Kwa hivyo tunaomba sasa pesa iongezwe ili wale walimu sasa wapate pesa yao vizuri. Athiani FM. Kũngĩ, andũ ma mũsyĩ wa mũmbunge wa Mũkũrũinĩ John Kaguchia vamwe na atetei make ma makoani measya nĩmavatiwe kũmũvikĩa kuma yĩla wĩkĩiwe mbĩnĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na kũtwawa maovisinĩ ma DCI. Mũtetei wa makoani kotinĩ wa ĩũlũ, Ndengwa Njiru, easya mainesa ũnewa ũvoo kũkonĩa Kaguchia kuma yĩla wĩkĩiwe mbĩnĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa maovisi ma DCI ala me lelũnĩ wa Kiambu, Njiru aasya methĩĩtwe maovisinĩ asu kuma kĩokonĩ yĩla mũmbunge ũũ wĩkĩiwe mbĩnĩ na mainesa kũnewa mwanya wa kũmwona. Easya atetei make ma makoani mainesa kũelew'a kĩtumi kya mũmbunge ũũ kwĩkĩwa mbĩnĩ kana ũla ũvingĩĩtwe ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ, o ũndũ ũmwe na kũvatwa ũthasyo wa kũmwona. Measya mũmbunge ũũ ndatonya ũneena na andũ make ma mũsyĩ kana mawakili make ĩtina wake kwĩthĩwa aveniwe simũ. Kavindanĩ kau, ene nthĩ kuma kĩlĩonĩ ũmbunge kyake kya Mũkũrũinĩ nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo mayenda mũmbunge woo alekw'e. Very disappointed with this government for always intimidating our people from Mount Kenya and also the Mount Kenya people at large. And we want to say this to our president, that he should stop intimidating us. Sisi tukiwa wazazi tumekasirika sana juu ya mheshimiwa John Kaguchia. Ameshikiwa nini? Ameshikiwa nini? John Kaguchia wetu awachiliwe mara hiyo. My question is, we were called hyena. Why didn't you arrest that person? You are arresting a person that mwenye amesema tu kitu kidogo tu. Nyinyi mnatushikia watu wetu. Release them. Release Kaguchia. Today, we have experienced an injustice whereby our MP has been arrested because he uttered by saying that Kasongo is not going to get any vote in Mount Kenya. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Nĩnakũthokya ĩngĩ. Mũĩmi ũmwe kuma ndũanĩ ya Vo, ĩla yĩ kĩvalonĩ kĩnini kya Mũkaa, Kĩbaũnĩ, Ũkambanĩ wa Mwala, nĩũendee kũtalany'a wasyo ĩtina wa mbũlĩli ila itanamanyĩkana kũvithũkĩa kyũũ kyake na kũtoloka na ng'ombe ilĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala kũka kũvika yu itanesa kũkwatĩkana. Joseph Mwalũko wa Mbua ena maũvoo asu. Ũũ nĩ mwene ng'ombe isu syũiwe ayĩelesya ũndũ ũvikie kyũũnĩ kyake na kwĩthĩa ng'ombe ii syake ivingũĩwe nĩ andũ matesĩwe, na vala ũkũkũlya kũtetheew'a kũimantha. Ethan Mweni wa Ngĩndũ, Kuma Mũkaa sub location, na nĩnaisye ng'ombe. Nĩamũkie o kwa saa 12, nathi neethĩa ng'ombe syakwa iivo nivingũiwe, na naatĩĩa na nambĩĩa kũmantha na kũkovika masaa kwetũ kũmantha, na tũinesa ũsyona. Na nĩkũlasya o vatoneka o kwa ndũnyũ kĩvathũkany'o, ethĩwa ve vandũ syĩmbwa syoneka, nĩ ng'ombe nziũ na mwana wayo o mwiũ, no ta meanene, nĩ ng'ombe o ng'ima. Ethĩwa ve vandũ syĩmbwa syoneka o ndũnyũ, nĩsyaĩw'e, kana o vandũ syĩmbwa syovetwe ivithĩtwe, nũndũ o na yu tikwĩtwe kũmanya. Nĩ ng'ombe nga syelĩ, ng'ombe na mwana syelĩ nĩ nga. Nake ũmwe wa ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩbaoni aineena kũkonya syĩko sya ũng'ei wa indo, nĩwakũlya maovisaa ma ũsesei kĩsionĩ kĩĩ meyove kavyũ ũkũlĩ kũsyĩmana na ala matwaĩĩsye ũng'ei ũũ makomane na mĩao. Ithyĩ ta ekali ma Kĩbaoni, twĩkũlasya ũng'ei ũsu ũendee isionĩ sitũ sya kũya ng'ombe, ũng'ethĩtye thĩna mwingĩ witũ. O silikalĩ tũsyaĩĩsye, ethĩwa nĩ ng'ombe ĩtonya oneka soko ĩteoleka mwene, nĩyaĩle kũatĩanĩwa kwa kameme nĩ kana wĩthĩe andũ asu mamyona nĩmatonya kũkũna simũ mwene akamantha ng'ombe syake. Nĩ ng'ombe syĩ ilĩ, ng'ombe nĩmaa yĩ na mwĩĩtu wayo nziũ, syumĩte ũtũinĩ wa Koo, ĩla yĩ Mũkaa sub location yĩ kwa Mbaa Mũtwii. Kwoou ng'ombe isu syaatĩanĩwa ethĩwa vatonyekana syoneka o vandũ kana wĩthĩe mwene nĩwatonyeka. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩsionĩ kya Voo Kĩbaoni, Ũkamba wa Mwala, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui kya umĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui, Nimrod Mbai, nũtũlile mũtĩ ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Mwandu Charity Kaluki Wangilu, kwa ũkuthũa amemba elĩ ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kuma kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kĩnatwaiwe kĩsionĩ kya Mĩambanĩ, Kitui kya Katĩ. Mbai easya vena vata vakethĩwa na mũuo na atongoi kũnenga kĩla ũmwe mwanya wa kũthoosya sera syoo kũla kwĩ ene nthĩ vate kũvathũlwa. Ngilu angepiga Nimrod kofi, Nimrod singekuwa na shida. Watu hawangekuwa na shida, lakini Ngilu anapiga MCAs wasichana makofi. Mama Nyiva Mwendwa alifanya kazi, na wakati aliona amechoka, akaenda nyumbani kwa heshima. Kama Ngilu anasikia amechoka, aende nyumbani kwa heshima. Awachane na hawa wasichana ambao wanajifunza, waendeleze kazi. Kana nini? Na akirudia tena, na hatumwambii asiendelee. Yeye akitaka kuendelea kupiga watu wa UDA, na kwa sababu ameanza, aendelee. Lakini mimi Nimrod, kama mimi nikiwa chairman ya UDA, kutoka leo, ikuwe ni MCA, ikuwe ni kijana ya kawaida, mtu mwenye anaongea, tuache uoga. Athiani FM. Asyai nĩmathuthw'a kwosa kĩanda kĩnene kya kũthoima mĩkalĩle ya syana syoo na kũivathana na itindo ila itonya kũthothea mĩtuo myathe kwĩva kũthi masokonĩ masaanĩ ma ũtukũ. Kũlya ũsu umanĩte Titus Kĩmanthi Mũsyoka, ũla nĩ mũteti kuma wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, kũya kauntinĩ ya Makueni. Na yĩ sukulu mbingĩ, mũsyai ve relationship nene katĩ wa discipline na performance ya mwana waku. Syana syĩthe na discipline, syĩvete sokonĩ. Nũndũ wa kwĩthwa sokonĩ kwĩna pool, kwĩna ilabu, na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Na no kwĩ syana syũvundĩw'a mĩtuo ĩte mĩseo. Ũu nenda umya wĩtano kwa mũsyai, ve mwĩao wĩtawa 6 to 6. Saa 12 kũituka na saa 12 kwakya, mwana waku eleta e mũsyĩ kwake. Lakini masaa ala angĩ, ĩla no mũtũma ndukanĩ, kana ũsĩnĩ, kana vala ũnũũthi. Nenda wĩtano kwa andũ ala mena businesses sya ilabu, ka pool, na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Tũika admit kana ke under age. Anyone below 18 years old, ũsu ti mũndũ wa kwĩthĩĩlwa poolũnĩ kana kũndũ kũla kũtewa syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwĩthwa syana ii nĩtwenda ũsũvĩa generation yũkĩte. Ũu nenda umya wĩtano kwa anabiashara. Tafadhali, o tũyenda mbesa, tũsũvĩe syana sitũ. Athiani FM. Athũkũmi ma serikali ya kaunti ya Masakũ matongoew'e nĩ atongoi ma ngwatanĩo syoo kĩvathũkany'o sya athũkũmi nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mũvaka nza wa mwako wa mbunge ya Masakũ, maandamano ala me na kĩeleelo kya kũsukumĩa ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya serikali ya kaunti ĩsu ya Masakũ mwakanĩ wa ũthũkũmi wa serikali wa 2026, 2027, ĩla mekwasya nĩ nzelesye mũno. Joseph Mwalĩko wa Mbua na ripoti ĩsu. Comrade power! Comrade power! Nĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩvinda ĩla matwaĩĩsye maandamano mũvaka wa mwako wa mbunge ya kaũnti ya Masakũ, vala meũsukumĩĩa ma MCA ma mbunge ya Masakũ kũvĩtũkĩthya bajeti ya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, ĩla maweta ta ĩseleetwe mũno kũvĩtũkĩthw'a. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi silikalĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Ruth John, nĩwasya kana ngwatanĩo ya athũkũmi syĩtawa County Government Workers Union Caucus, twoka kũete petition vaa County Assembly, twĩsĩ kana mwĩanĩo wĩũ. Mheshimiwa, ona mwevitha mwĩkungĩla ũvĩvyenĩ, kwambĩĩa ũnĩ nĩtwĩtha tũimũtembelea kĩwĩa mĩsyĩnĩ kwenyu. Ketha nĩ mũsala ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu, tenda ũiiti ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu. Athũkũmi nĩmathĩnĩte. Loans ila ĩvo athũkũmi mekĩte CRB, na tamũkũlya, mũikũlya tũnatwĩe va. Mũitũnenge mbesa tũtiwe tũtũnge kaũ kwitũ kũla kwĩ executive. Na twĩ executive ĩvetangei kaũ nĩũ. Kaũ ti wenyu wa mũthũkũmi na assembly. Na takũlya Mheshimiwa Speaker witũ, wĩ kĩongozi wa mũndũ mũka na aka me tei, na nyie nĩnĩsĩ wĩ ngoo ya tei. Ketha aũme aa nĩmakwatĩte mateka, ndwekea kaũ tũkaũtithũkany'a amo, Speaker. Ũneeni wake nĩwaendany'a na wa Esbon Mwakavi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya manasi kaũntinĩ ya Masakũ. We have an issue of budget which needs to be resolved very fast. We have so many matters which are pending for our employees. And the Speaker, for that matter, they expedite this process of passing the budget so that at least we'll be able to move. What we do not want is these political wrangles between the executive and the legislature. These arms are supposed to work in collegiality. They need to move together so that things can work. When these two arms fight, it is we employees who are, we are the people who are not going to get services. It is the resident of Machakos County who are not able to get services. We demand that the county assembly passes this bill. Ripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaũnti ya Masakũ nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Ene nthĩ ala matethekaa na ũiiti kuma sivitalĩnĩ wa Kaningo, ũla wĩ wodinĩ ya Seikuru, kwa kĩlĩnĩ ũmbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui, nĩmakũlya serikali ya kaũnti ĩsu ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ ĩnaĩĩkye ndawa sya kwĩana sivitalĩnĩ ũsu wa Kaningo, kenda awau matambũka vo methĩwe maikwata ũiiti ũla waĩlĩte, mate kũtũmwa kũthooa ndawa nza wa sivitalĩ ũsu, ũndũ methĩĩtwe mayĩka. Wycliffe Kyalo na maũvoo asu. Kwatĩanĩa na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana mena ĩvinda mathoka sivitalĩnĩ ũũ kũiitwa methĩĩtwe maitũmwa nza wa sivitalĩ ũũ kũthooa ndawa sya kũiitwa kwa kwĩthĩwa sivitalĩ ũũ ũte na ndawa, ũndũ ũla meũweta ũmavinyĩe mũno ngalĩkonĩ ya kĩũkwati na ũima woo wa mĩĩ. Yu mayũkĩlya kĩo kwĩ mũvĩa wa ũiiti wa silikalĩ ya kaũnti ya Kitui kenda ũĩkĩĩthye kĩla sivitalĩ wa kaũnti ya Kitui wĩna ndawa sya kwĩana, na awau maikũtũmwa nza wa sivitalĩ kũthi kũthooa ndawa kw'o. Ya Kaningo, ithyĩ twĩ na kĩo. Andũ ma kũthi nĩmaendaa kw'o makwandĩkĩwa ndawa, kwandĩkĩwa, maũthi kwa chemist. Aipikĩtwe ovisi, ithyĩ kĩvu Kaningo yu, mũndũ akatasya, athi kwandĩkwa, kwandĩkwa ya kwa chemist, ndawa, awona chemist, na sivitalĩ, nĩtũkwĩna malombe, sivitalĩ kwa Kaningo, atũlemewe, Kaningo, Kaningo, kwandĩkĩa, tũkatisa chai, andũ ma kũthi nĩmaendaa mũno sivitalĩ. Ndĩsalukĩlya itho ya Athiani kuma Kaningo, ĩla yĩ wodinĩ ya Seikuru, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku mwendo wa saa 10 sya ĩa mawĩoo, nĩtawa Rachel wa Mũthoka. Tiwa nesa. Ayusu ambĩlĩlye kwa vala. Ayusu ambĩlĩlye kwa mwana ndwĩva.